skiva, lotuskullane. Aulia eesmärk, auvaini, hinge üle, aru olete. Ja minge sinna, kus mehed valmivad, laulud tarkade lauas istudes. Ma tarkade jutte kuulab tees, kangelaste tõgusid imetlades. Minge sinna ja viibke nõnde seas, lootus ja tulevik on nõnde seas, kes loovad radare rajajaks, kodule kaunile kaitsejaks. Miks mulle tulete haiget teema, mulle miks heljute sülame piinaks tee, mulle miks on kõik puistete rinnale haigele, rinnale haigele. Te minge sinna, kus mehed valmivad, laulud tarkade lauas istudes. Ma tarkade jutte kuulates, kangelaste tegusid imetledes. Eesti, ooh.